Сердик Халшамякой, Кердышхами в выпуске эфире. Таханыш Вентеркамк. Алгаймяк спорт мыш дияр яғы ұшт қатыл вақыны бұл дешар дейцілімек құдас келгілдеш правительствода иға чықайдыч. Тол жабыл хейхарқо, со конкурса техір этапдай хэр нясырячы гимназия. Адуа ачқан санитарный халқық күрділжілер қабылықтар ғашқайлай экологиялық министерство. Сұрқотына бұл бетсар шейхан қырды. Алғаймек спорт мұш дия ұштықыды ұлар қемет ол дешағы дейцер таған Евкорния Анюнызбе келгілдеш правительствода иға чықайтычы. Тегеда құлашқыныш министерство ведомства векалыш мехкеден ұшты дозидер ғырғортыш долчысайын кичу еш шуеду алай ұш направление қахегім мұш дия бұқ. Да хуцва шақетір вицажын терку ишалар тасиомышны топ. В республике Илхочек остаюх теркую спорта духул уктехш масек шраваймек халяй масейт фок езыч атлетика йол зал теннисный школ республик халхаршан дворец цусол халди адуалжла спорт дворец. Ежегодно увеличивается количество граждан, регулярно занимающихся физической культурой и спортом. На конец 2015 года этот показатель составил 61 920 человек. По сравнению с 2014 годом количество сетевых занимающихся спортом увеличилось на 14 907 человек. Вместе с тем, количество граждан, занимающихся физкультурой и спортом в республике, составляет лишь 14,4% от общего числа населения. Спортивная инфраструктура юаржеш духкахеги физической культуре спорте ешеш буарами дел юагаш яцать соуч муниципальное образование. Тахнаш дина масех юрти вал спорт объект юацеш. Таких населенных пунктов, как Алхасты, Сагапши, Средняя, Нижняя Чулки, Новый Редан, Газир и другие населенные пункты нет каких-либо спортивных сооружений. И поэтому одним из приоритетных направлений развития физической культуры и массового спорта в Республике Ингушетия является создание физкультурно-спортивных учреждений муниципального образования в сельских поселениях. Евкорния Анюнызбе Криас Холнцер муниципальное образование шткертел ахтырыш сидяқтырла дорогу чайлтыра. Шойдуалдыш учуртышке шахарышке спорт теркалсайш мыштитай қитти қылды алыр мекдас. За счет внутреннего перемещения штатов сделать, если не комитет, то отдел направления, программы сделать. Ведь опять там же было сказано, почему никто из вас не взял на контроль? Почему до этого доклада ни правительство, ни вице-премьер, никто об этом не доложил здесь, на совещании? Товарищи главы, встряхнитесь, посмотрите. Я недоволен этой работой, конечно. Очень плохо. У нас в 2008 году, если мне память по статистике не изменяет, там людей, занимающихся физической культурой и спортом, было 3,2% всего. 3,2, да? Всего было 3,2%. Всего. Сегодня это, 14, почти 15%. Но было бы на порядок больше, если бы вы работали. Мектаз бегал дяхар спорт чам соу бахар болма сехнях сдук русскиш хамдати алыр Евкорния Анюнызбеком. В школах после учебного времени спортзал открывается, спортзал с другой стороны через школу, а с отдельного входа заходят те, кто хотят секционно заниматься. Опять же, с учетом отсутствия, тем более, если там в этом селе нет фоков. Опять же, для людей в возрасте, которые хотят просто прийти вечерами поиграть, там, волейбол, баскетбол или просто футбол поиграть. Правительство дай хачкетчи иш дуц от диадер мархибет оперативный штаба электро и газа и хини қуачимата тейжаду хахтырыш. Ишт барлыч июнигер қойтлыч июник қачыл штабе қоусқа итлотқым ханып. Уж коммунальный буахама қуачим буатырыш дузденді. Цидяқта иш бобоқ дахырбы. Кірняған Фатима Ганиняған Муслим Паршняған Ахмад Кертхуамыш. Ньясыре тутаньяқан ясет цырач орыма реконструкцияра халқыр этап июль бот болы жистияқиз. Издеқыр оттермектаз республиканский ньяқ ол қабылшқа егін қош талғышк. Уқши әзірі ел қайтлашы регионе цәбе ағырғы километр дуақылду ньяқ реконструкция еш туадыш буақ ингуш автодол болхуй. Цуйық еді предприятие баланслақтырыжы. Әтсумас толы чаман белгілдеқар барбе миллионды. Это реконструкция автомобильной дороги Назрам-Малгобек, Нижний Курб-Терек, 9-22 километр. Общая протяженность дороги 13 километров. Реконструкция автомобильной дороги, трасса Кавказ-Невская-Кунтар-Гимчими. Это 33 километр. Это у нас мост
протяженность 40 погонных метров, и дорога к нему подходящая, 550 метров. Реконструкция автодороги подъезд селения Аршты. Автодороги Невских Чемульга. Это вторая очередь. Общая протяженность дороги 4,6 километров. Сроки строительства 16 год. Лимит на 16 год 41,8 миллиона рублей. Подряд организация ООО «Русстрой». Объект завершен. Реконструкция автомобильной дороги трасса Кавказ-Нестеровская, Алпункт-Таргим-Чми. 30-33 километр. Общая протяженность дороги 3 километра. صديق بالخش لقش بار مدح الدولش تحجم لات بيبيسي على رميحتا سقيت شي يرزش سو صوتتي خرصو حليا يستي يال غرغور تجوج خشلوش تقستا تيركو يجزلكي. Да, улица. Там 4 километра? Да, там 3,2. Когда мы завершаем работу? Мы завершим работу по укладке первого слоя асфальта, мы начнем в субботу ложить. За 3 дня, сейчас пока погода есть, мы там уже где-то полкилометра покатали и бордюр поставили. Начинаем в 3 утра, завершаем... Вы завершите эту работу до конца июня. Июня? Да. До конца июня у вас физически не получится. Я вам сказал, что... Мы решили до 2 июня завершить там бордюр и слой асфальта. Слой асфальта, я сказал, один слой. Это завершить. Да, это я про это говорю. Да. Один слой с желтой разметкой, как я говорю, чтобы марка Штынага удобно было. Это все сделано. Да. А остальное завершить до 15 июля где-то. شوشت حلش قوتي خاطر تدزا جوبتلري خاطر دواج تيب حالري أصدر شيء أزري يلهي تلاشر ديك أبو هيخر هو بيلقى الواقع ده حجوج كونكورس دواج شوش تحر إتا بيقاج ديزر ورصق ورت ولجا والهيخر خويان تي بيلقى اللي قاج متي حق وسطي هذا ثاني قي بيلقى بيانر يرجع رسي ده حجوج كونكورس يدا قوس شوبه دوس دي برني خان خاتي وكونكورسا حيخر خوشكي تشيو مسيدي يبوحت خان ات وقصار احتو بيانب شي предметы тербезы мыти классно сахатыш бирштьечи терконцу жюри доqаш хой тестбах биология حيخر خويول яндняган зухра школе бог бежол ялх шохае хета ук конкурсе юхинс дaqwatjес далее тахан зухра вох финалистка йqие царя харвар qahigжвы тулшо волче حيخر хочинц яхклош хет зухрайн хеточох конкурсе кертердер издахт دوق حم تخيلي داحي وعالج الليل ديجي بيرشت داخو بولخ مشت ببيزي اشت كيرتير دو حماش تغاشت ايشش دو شكولي واخش وغس كزيك عالج دياج سن خيتسون وي المنا وي شكولشت بيدن خدولج دو региональный конкурсы халхыр ялх этапчык яни хейхыр хоши израил хейт яхт яхкы царих хар небусары техиргые заданиды тахын изгергич истолу форме да хожды деш министр цык амял деш хейхыр хо хейх деш кичви яхчы хахтра жоплыш Керт деш рыпачы халқын стандарты жмалық башқылу юлыжды цулсух мыштлах бебес хейхыр хо деш рхо дейнаны яхмох цухахтырышт хары не шиши жопды шиши хейхыр хочин илye сила хейхыр хо хуг волош сфуди дез яхач хахтра жоплыжи региональный деш министерство кулхо. И сегодня мы даем предпочтение не только классно-урочной системе, это поиск инновационных взглядов, инновационных методик и учителя, и самого ребенка. Конкурсанты хардиша илю бек тукмеш жюри суд хоштик эбы юах болхам бокан цабул хейхыр хой ба али шулуш дaqаш хой цахза педагоги жюри дaqаш хой юлчи гандняк ан маликайн е конкурс юбилейные тошу халх республиканский этапе котулу яха в республик тиозитыш халыр изре регрессийский конкурсы техерч этапе хейхыр хой яхыр что душчок варн душды беря доклазыш бериш дезидезыш цар нокдер цан сагыт до хам дейч цар сагыт деш цар ханыч қолым мәр дақыл деш болыш восык с учитель Тулшах вархахарш ахт худа цара неши хисаб дали жвашах буз профессионализме шей был хацрбе замою терку то уз харой цусох царих цахихар ховат юак стажилш баригыш школе бог беш болу дукаят тахынч алвархмеды конкурсе бяхка оны хихр хойбы эш хихр хой алямати хакл долыш болх бехош شيء ميتود جيولش شيء سبيسيفيك يولش حيخر خويبه تخوك خاتش إذا علامة في وقت إحليه
وقص كوت وانشن تحق مارخو داس حيخر خوشي إزريل خيت ياخش كونكورسي كوتولو ياخاچن правительство премия حجيجي حتى كيرتيردر يريق روسيسكي حيخر خوي كونكورسي داق لاц بوق олуш خلرды إز أقشر قرح مسكوي دايحلر ديبن يقن خادي كور خوي تيمور كرتخامش هذا دينزدا أدو أشخن санитарный хал токушхоги экология юлш министерствелер хаваш хайла болтоп. خش بيحبدي ياخش قيكرل درا غط وغرق زغلق أتش دولش صغلرق ميخدي أمر قاتش دش باش خيلا يستوب. سرغط دا بيحر صار شوي حلخر إنسبكسيون هتوك. ده هتي ساشي شاجي نوخجي بوحيا خاجانشي حلق بعد غد بوجش خانش سرخ خين تيول شخيتي تي بارسورت إتا. دقة ياتش قرمي واحد وين جنجني عن روسلان ياخشوا وين جوش دولش سورتن يوازن خوي مهتي جرباخر خوي شيبه. تاخد دكازات دول دات كل وقت عشت سال ملو. Ну пускай, цутахада ши амалди ши илия везендел. Аште сап ас кадет дасгаз, цутса садохаш две. Цут усашки мозигуллуды. Чуть-чуть бумяхмалу здесь всевозможные твари там появятся. مهتي جرباخر خوش تحن مهتي نوخش أتيساقو أتباب حيات ياتشن خان خي إيديلج نوخش برق مقاطش داها يرجع مقداس دنج أمرخ إيكولوجي خي عالم ريسورسخ يولج كميتية تواشي يلاي بلخ توابد صندوقش خوي قاطشن بواتر يستر بوخش قاهيجش خبه إيكولوجي يولج كميتية بلخ لوي رئيس سويتر ديبوتاتشي أدمنستراتسي كل قل خوشي تحن توخش خلر خشي ود يومشي بيلر خبوه ملا بيالشي ركا سرخ خنكيا موتيجير ولس موستا اوزا حرير بارتيزانسكي يغرر اوراجدي يسرخو مالي بيهير اوز ارجا خيدنا يرك اوز داغل ملاقه نوسر حقوش يعني موتيجي اوز ويغ ترباجي حاريا خكنز دسن ترباج اوقا بوه بلرخا حياه عاشه يلا كميسي اوقا بوه بلرخا دق قانون دنسا экология يولج комитета خيت تشوغ يتي بارسورت اوترا بيحكي ادمنستراتسي رئيس سويتا ديبوتاتشي يبرق امو باش بابوخه ديبوتاتجي ريون ادمنستراتسي مونسيبالي اورغانيجي يركز تناخ ثاني بويوق اخر بوخ ماجدكي مصنع قيكدش يركز جاه وجستش بيبزو مصنع ارصاد يرجع باق بوبير نسام دلك بيتستو يري جو خارصه حمدير شيء أرغى ديبوتاتشي أدمنستراتسي بوخ وشي يوخ باخر خوش تقيتم بوخ داتسو حوش خيات هار يورتر واشا قيتري هار روز بندينا هي ماجدي جدوز خيتشي نوخش عش دوسر ميل خير ميدد سنخ ملا زيد الترلو سزولو مالات صفويخ بوصل دنو ينوخ عش تقيسيش يرج صوص توش بات هار بيرس كادينا نقا بيرس كادينات زدولي حت قيمة أوشو أبا بكر ينوخ عش مقوسر عش قوسر حارم دوشان دال مقوس يوخشان دال نالت أند يوخشان أسخرت هذول خينة تربة ضيا خارج به نو عشت توزرج به نو عشت توزرج به دا تسيو خارج به يخي عندش دق هيك ديس توصو مهتي جرباخر خشاش ديس زولماك إزك دق إيل تسيي وقزر صورت إرد دقدات خم خوي تامر لانشورنيا قن رحمن كيرتخامش Пачалкин программ хочешь социальный лорхамиол док объекта же в республике Таганрождина халия ян халижи. Царяин несре номер цайтил школ. Тада хачер декабрь бет зышло халёта дадуле белхыш естеденет. Хочет дезрж чурбелхыш. Бирышты хехрохошты цомалах парготуга гидуцта корреспондент. كرديشر شو دول ده يستي بولغيرتش وقغش لون ميدان تقهيج مسيت بالخوال يختج لاحتش أبيك تخكست وشخان ودايخش بس ديشر فوسم خوجي وقشكولي قبا جرج محتكية ديشر قوست بلغو يحقا قيطة شو دقابي نلقش كو حيه تا وشري يلا يشوف دقابي تعشي لي جرت خلاص حاجة دبوس وصار بيرش سنتي بيرش ديش تشتغل حاجة دبوس شكولي ديشر الارخا بريك قوچم خوبه يوق اكتوي زالي زنياتش لارخا شير كابينيتجي سيرت كاريدورجي سبورت زالي ليفتي موزيي مالسقنا قان مايت احر بوخ يستي بوخش قهيج جيول балба уже шибут бы и их сангая есть ногтичие балдик бы начальство тоже с пониманием у нас и мастера и прорабы у нас сон жалоб даст абсолютно материал вовремя хайо инструмент хало жилье кому надо هات أقزر غشلون بالخش يستي دارك أجرج أغا حاجة رشت حيطلق شكولي ديشر خوي حيخر خوي به حني ألش ديشر فوسم تسان دارخا حليجية قانر شكول دايح قخا حد قايتشا دقية سوچ بالخ بيتر وياه تسقواتشم بيش كومونيكاتسيش تخلرا سول صوغو تسان فوسم وچ شكول بيري بيش حنس أختن لاجرية ديشر زاوية نيكول خوش ياخشو كردش ديشر فوسمك علامة بواق إيشم برسان بيش كل حياة إزر إثبات إسلخشر تخان دين ثاني دق شناخة جوزل حقلوش دق بيمحكات أما أرح بيزا ديك تغزا يوازن خوي
في بق حكمش أردن شكولير أم بقدر تغنى تكونير كت رشلو حليا دق صوت خنتو بيرو سنتيبات حضوج ديك بيرش تيت تان تنياج عيل أتلكيك شكو بتخا والخلوي يلا تشخان المسيح حلق بانب خيتر جاح تحولش سنتيابر تحيطلق شكول ديشر خوش كرد شكولي ديز دبه كورس ناقان إليس حلخوي مارينا زوراب ناقان رمضان كرد خوامش تغن بيعيال شدول وي ميخكل آرح ديكت أغزاول يوازن خو بايت دراماتورك بيسرني عن إدريس فيها تنقل مغدوق سبكتاكل جوتاي في ريجيون يسن روسيا تياتر أكتورج شيفا خر ليتياتور دوزر وصوغ غلغي باتشع قيمته تجديك داقل عصاد إدريس غلغي قمن سي شي غلقش سي يوازن وش لقلات تجبيخات يوازن خوشن واخر لات سكير دوقجي تأرغنا السيوجات Юазун Хопа драматург, политический деятель Базоркин Идрис Бцахазавала классик мочк юртавяв. Дит шудяна чахана дайна нюдуацуж высау Идрис Багдад схавысак ангдинал вихават. Цушера Идрис галга педагогический техникум деш эхтав цигич вуллу стац Юазун жди. Я кинешк ардиан цайзы испят рашид тахчыры буруты серло яш изэссы. Цухана вейнахары вей графика латинский методсхани латинский элпишса. Цочи таган диш элчи таболчавал хил дела. Цуган хан дикадиш латинский график хани цуган. Ишт ардин кинештер цайзы испят рашид тахчыры эга хал базурк Идрис цаниздар олжы ардиах кайырды он пенедяш. Он волчхана Идрис из литературы цабизар шива харник цацун хехар хочу лингвиста Немировскис эллар Идрисек шиди шерхуахал эн шида вялчи из них дахо даху болж Багдад судеша Идрис ряс халанзар хан элчи цумбезм банзар шива хар мехташтахет да литератур децди. Ши техникум диша вялчи здесь от Улбаседка Кавказе педагогический институте литературное отделение. Маски хейк нахбох эн вейқан қамнул қаялчи موجود وياه موجود ديون وش وقت كورس تقول موجود واتس أياه موجود ديون تيجلك ولي غوجوسه يعني بغاور ساسا تيجي ضغط على غوجوسين إيش تقول إدريس لو شيء تخنا بين دق مسؤول ده توليل ده واحد تو ياز ده بريزيدنتيش تو ليساق إيميل Боден городчик Киев Идриса Колами эгер сирда йол романе. Юазон хоче я хочу с книжк галгайк аман энциклопедии дать. Сага вахар оттарах тейп-тейпар амалыш исторический халыш юхдухол оттар история хаккелач нахах дус романта. С Базоркин Идриса дух произведений санны дешер программе юк эйхай. Хар дешер хочу с романцу ещачу техах. Цен сакетам хаш трутбана, цен сакетам мштеп тусашини нештолда цаз байдейт кехтер турпулху хаити ханстенца кехтер че турпулху часи тархл хош гусу тахнденца хуцол безен блас струхпулху бахандулш али цадохо жмуйл президент жеш халч بيري سقيتم حاقل لقلي أم خاتسون. دقلون جلين تشميخ كفياخا تشيوازون خوشن دي بياخش لحتن تقاچا تشمارس ستين دات. إزري إيس بيديس قيقوت لغشرت قاد سايتلاش ماي دقل خاف غلغاي كلاسيك دافيلاو إيجيكالي. يوازون خوشيشينة تحيو جوتسد إيتاي. موغشكو زلينا كرخوف تيمور كيرت خامش. فيالجي توربل خوش دوزين خاطر جداحتي لجدادي حر سبورت ناركوتيكش دوحة لتسيوش أكسنت أتيجا نياسري نوبير بقيوش إشكوليرش لاجرير بيرش تقدادي حلوزر خاطر خادا جوبتور تخالور فيالجي جديكا حندوس هتقوش بواري سقيا تملق بجدادي حاج سلوزر يكوتو ليقاش توربل خويت رجوزيد مركيني غاني ديراس كلوزر وفوتبول اللي فوليبول اللي جاغ بيزم تأوز بيري حار أتريات شنطوابن يقلو مثلا أقطوابن شو كأن كشي يقشتدو حلي لوزش ب سوسوغا أمني كشتغن أمني تسشت كوحتل دايا لارخابات زاميجيج انتليكتي لوزري لايجر واسبيتاجل قاتر عديش قيت واسبيتانيكش تنجوه بلوچخان سوسوغا سأشالوغ شول كوحت والغيرتش تغش تيات بيرش شويدات سخزر قيرش му. Имя девушки, братец, который превратился... حتى أوقات هذا بوخش بس دحوش بكابينيتش كساتيملات بينغويني بوراتيني ياخشي تواب يخدو حلوزش به بقدر تارشوي جوب كياخت داياز ديش воспитателя بلخش تخكا اتخكا دوغش дол балыш оттирди. У какого слона нет повода? Умники и умницы цел интеллектуальный лозер дахуш да наркотики, что духил спорт яхачи акции дакты. Ахкан лагере воспитатель доктиша бы ерш модул чи лозерышка голла эхтубы бери хакл содах цусоға цар береш чуқер барчуагбу. С помощью этих игр мы хотим донести до них, что нужно быть сплоченными, дружными, активными во всем.
Снежная королева азмалочку авар дядя Степа ког размер малгие хатырыш тайп парды. Тогда вопрос шхылдар, цадорождар, но сам халадар снежная королева, кто похитил. Туан хейр из подар докамал до вопроса же скажешь шляцадер томультигаш кажен дярат тун хейр ответить. Укыз коттоло яққар мультфильмаш доках терку ячар. Ярыш мойлчы конкурсышка голы бери сақетым тешими лақлу. Надеемся, что следующий год. Манкиняқал Индира Гоурой Асхаб Керт Хамыш. Керді чаме выпуск. Цитая чаққал меққой шамбар каладуғырақ мешті ақылчы.